M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo mwa Ambuye ndikulandireni nonse pa pologalamu imeneyi ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la 17 pa chaka. Mawu oyamba achokera m'buku lachiwiri la Mafumu. Mafumu mutu 4 ndime ya 42 mpaka 44. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Novice Evarista Mbirintengerenji wa chipani cha Sisteri a Servants of the Blessed Virgin Mary kuchokera ku Maryview Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri achokera mu kalata ya Paulo kwa Aefeso. Aefeso mutu 4 ndime ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Postulant Anastasia Michael wa chipani cha Sisteri a Servants of the Blessed Virgin Mary kuchokera ku Maryview Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga uchokera mu uthenga wa Yohane mutu 6 ndime ya 1 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stanley Muhekiwa kuchokera ku Maryview Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Anthuwo adzadya ndipo chakudyacho chidzatsalako. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Tsiku lina munthu wina wochokera ku Basalira adabwera kwa Elisa atamtengerako buledi wopangidwa ndi zokolola zatsopano. Mitanda 20 ya buledi wa barele ndiponso ngala za tirigu zatsopano. Zonsezi adazitengera m'thumba mwake. Tsono Elisa adati, agawire anthu chakudyachi kuti adye. Koma wantchito wake adamufunsa kuti, kodi chakudya chimenechi ndingachigawe motani kwa anthu 100 onsewa? Elisayo adanenanso kuti, apatseni anthuwo, pakuti chauta akunena kuti, anthuwo adzadya, ndipo chakudyacho chidzatsalako. Motero wantchitoyo adagawirako anthuwo chakudyacho, nadya, ndipo adasiyako monga momwe chauta adanenera. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Pali thupi limodzi, Mbuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Mawu ankati a Paulo oyera kwa Efeso. Abale, ine omangidwa ndende chifukwa chotumikira Ambuye, ndikupemphani kuti, chifukwa Mulungu adakuyitanani, muziyenda moyenerana ndi kuyitanidwako. Muzikhala odzichepetsa, ofatsa ndi opirira nthawi zonse. Muzilezerana mtima mwachikondi, ndipo muziyesetsa kusunga umodzi mwa Mzimu Woyera,
pakulozana mu mtendere. Pali thupi limodzi ndiponso Mzimu Woyera mmodzi. Monganso pali chiyembekezo chimodzi chimene Mulungu adakuyitanirani. Pali Mbuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Pali Mulungu mmodzi amene ali Atate anthu onse. Iye ali pamwamba pa onse. Amagwira ntchito kudzera mwa onse, ndipo ali mwa onse. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu 6 ndime ya 1 mpaka 15. Siku lina Yesu adawoloka nyanja ya Galileya, zina lake lina ndi nyanja ya Tiberias. Khamu lalikulu la anthu lidansatira chifukwa lidaona zozizwisa zimene adachita pakuchilisa anthu odwala. Yesu adakwera mphiri nakhala pansi ndi ophunzira ake. Chikondwerero chija cha Ayuda chotchedwa Pasaka chidayandikira. Pamene Yesu adayang'ana adaona khamu lalikulu la anthu lija lilikuza kwa iye. Tsono iye adafunsa Filipo kuti, kodi tingakagule kuti chakudya chodyesa anthu onsewa? Adafunsa zimenezi dala kuti amuyese Filipoyo, koma iye mwini adaziwiratu choti achite. Filipoyo adamuyankha kuti, ngakhale makwacha 20 sangakwanire konse kugula chakudya choti aliyense mwa anthuwa adyeko pano. Wophunzira wake wina zina lake Andreya, m'bale wake wa Simoni Petro, adawuza Yesu kuti, pali nyamata pano ali ndi buledi msanu wa barele ndi tinsomba tiwiri. Koma zimenezi zingachitenji kwa anthu onsewa? Yesu adati, awuzeni anthu akhale pansi. Pamenepo panali msipu wambiri. Tsono anthu adakhaladi pansi. Amuna analipo ngati 5,000. Yesu adatenga buledi uja ndipo atayamika Mulungu adagawira anthu amene adakhala pansiwo. Adateronso ndi tinsomba tija nawagawira monga momwe anthuwo anali kufunira. Anthu onsewo atakhuta, Yesu adawuza ophunzira ake kuti, tolani zosalira kuti kasatayikepo kanthu. Adatola zosalira zonse za buledi msanu uja naza za madengu 12. Pamene anthu aja adaona chozizwisa chimene Yesu adachitacho, adati, zoonadi ameneyo ndiye mneneri uja amene ankanena kuti azabwera pansi panoyo. Yesu adadziwa kuti anthu adati azamugwire ndi kumulonga ufumu. N'chifukwa chake adawachokera nakweranso mphiri payekha. Mthenga wa Ambuye. Tiyambe ndi nyimbo namba 88, ma stanza awiri basi. Mugalisi
mzimu wanga uli ndi njala ya Ambuye. Kodi inu ndi ine njala yathu imene tili nayo ndi yachani? Kuli anthu ena kunja kuno njala yawo imakhala ya miseche, njala ndithu. Anthu ena njala yawo imakhala ya kachaso, kuziko komwe kuno. Kuli anthu ena njala yawo imakhala ya maboza. Anthu ena njala yawo imakhala ya kuba, kuphangira china chilichonse chikhale chawo. Tili ndi njala zosiyanasiyana. Anthu ena njala yawo ndi ya nsima, kuyipilinga, kuyitema. Chimene amaganiza ndi nsima basi. Ngakhale akamafika poti akudwala, matenda afikapo akudwala, chimene amadandaula, nkhani ya imfa yawo amadandaula kuti afuna asiyane ndi nsima, ufa. Kuchita mwina kulalatira anthu osala, kulalatira anthu osala. Salani muzitema, muzikhuta. Munthu mawu wake omaliza mene akudwala kukhala olalatira anthu. Salani muzinyopola simayo, muzikhuta, ikukwaneni. Munthu keda kozi ati wamwalira, ati walankhula chinali kumtima kwake ati. Anthu sindingango asiyasiya ndawuzamu, simayo asali nayo. Kodi ifeyo njala yathu ndi yachani? Pamene tili pa dziko lino lapasi, njala yathu yeniyeni ndi yachani? Ndipo nyimbo tayimba ija akuti njala yathu ikhale ya Ambuye. Ndipo lero la Mulungu la 17 pachaka, mawu akulu ndi oti Mulungu ndi amene amachosa njala imene ili mu mtima mwathu. Nthawi ya Eliya mawu yambaja akuti kuti achitika njala, Eliya anapanga milakuli yake, anathesa njala ya anthu. Muthengaso tamvaso Ambuye Yesu akupanganso milakuli ndithu kudyesa anthu. Komatu akuti zakudya zija zinali tupo mpaja, anangozipemphera kuti zikhale zambiri. Nthawi zinatu kupanga milakuli ndi kungogayira ena zimene tili nazo. Pamene anthu akuti akufa ndi njala, ena zimakhala kuti ndizakudya akutaya. Koma tikangokhala ndi mtima ogawira anthu ena, ndiyo tapanganso milakuli ogawira anthu ena, anthu azaona Mulungu kuzera mwa ifeyo. Tiyeni pa moyo wathu wa siku ndi siku njala yathu ikhale ya Ambuye Yesu Khristu, osati njala zina zopanda ntchito. Ambuye akhale nanu. Madaliso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akusikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.